Hnub no peb tuaj mus noj maj kiab na yom, lub tsheb ntxeev no na. Cas xyoo no tsheb ntxeev thiab tsheb poob qab ke ntau lub heev li na yom. No nyob rau lub zos Phav Xav, Mws Fwm na. Yog tsheb ntxeev na. Muaj lub tsheb cav los ces nws maim lub tsheb cav no yom, nws khiav ceev zog ces nws maim lub tsheb cav ces, nws maim lub tsheb cav ces thiab no ces nws ho los ya rau nram qab ke no no ua tsheb ntxeev kiag na. Tus tsav yog tus sawv sawv saum no kiag na. Ntxeev nws nyob hauv nws tib leeg xwb na, nws kuj tsis ua cas thiab. Coj nej pem saib tias lub tsheb no nws nphau qhov twg los mus na. Nws ntxeev li nws nphau qhov twg los mus na. Lub tsheb no nws lav nais ntawm no los mus na yom. Nws khiav tom no los na. Ces nws khiav los txog ntawm no ces los, nws los ces nws cia li los nphau ntawm no na. Qhov nej pom ntawm no na, xa ua tej nroj no, tej nroj no qaug tas li na. Nphau ntawm no ib ntxeev, nws nphau ntawm no mam li mus ntxeev rau puag tom no na. Muaj deb pas mas li ntawm xya yim mev thiab na. Ntxeev mus deb pas mas xya yim mev rau tom no na. Nws nphau sab nram no los mus, ces mam li los ntxeev los rau tom no na. Tus hluas no kuj tsis ua cas thiab na, kuj ho zoo kawg thiab. Nws kuj ho tsis ua cas thiab na. Tsheb nphau ob ntxeev nkaus nkaus, nws kuj tsis ua cas, nws kuj yog ib tug neeg uas muaj hmoo kawg thiab. Ua, tsis nws ib leeg los yog plaub leeg tiag na, tab sis peb leeg ntshe mus hoo mom lawm. Lawv thauj peb leeg mus puag tom hoo mom xa las tas na. Ces tshuav tus no na, tus no yog tus tsav kiag, tus no yog nws ho ib nyuag tsis raug sab.